sábàní. ìzá sábàní nazilu. ẹni tí ń bú yàn àtẹni tá à ń bú ta lọ̀gá. tàzá ìyájú tùrí fún ata. ṣé ẹ mọ̀ pé ẹkú Jagaban is now the president. ìzá sábàní nazilu. wọ́n bú kódà tí kùtà ń bú ń bí òní ìná ọ̀tọ̀ náà ilé ìbá náà dọ̀tí ọ̀tọ̀ bọ́lá máa ní ọkàn láyé òun náà ó dòkè kódà òbí bọ́lá máa ní ọkàn láyé òun ó ti yọ sókè nìyẹn ẹ bú Buhari gbogbo ẹ̀hẹ́n. ìzá sábàní nazilun tàzá ìyájú tùrí fún ata. then popularity lẹni tá à ń bú ní fi ní. tàzá ìyájú tùrí fún ata. tẹ́yìn ò bá ti mọ̀ tẹ́lẹ̀ tó ti mọ̀ nìyẹn. tẹ́ ẹ bá ti mọ̀ tẹ́lẹ̀ tẹ́ ẹ gbókò ẹ̀rí ẹ tó ti gbọ́ nìyẹn nígbà tó gbó káàkiri.